Andrzejczyk, witam Was w kolejnym odcinku Szkoły Kettlebell z firmy Hi-Tech. Chciałam Was dzisiaj zaprosić do nauki nowego elementu, którym będzie wyciskanie odważnika kulowego nad głowę. Znamy już swing oburącz, swing jednorącz, znamy zarzut kettla. Kolejnym elementem, aby umieścić go jak najwyżej, będzie właśnie wyciśnięcie nad głowę. Dobieramy sobie odpowiedni ciężar. Tak jak już wiemy, na pewno nie tak duży jak do swingów, szczególnie kobiety, które mają jednak słabszą obręcz barkową. Bierzemy taki ciężar, który będziemy mogły bezpośrednio wycisnąć nad głowę. Panowie zapewne wiedzą, jaki to jest ciężar, natomiast paniom polecam zacząć od mniejszego, a później stopniowo z treningu na trening, albo nawet w trakcie jednego treningu dodawać sobie troszeczkę obciążenia. Ja dzisiaj zacznę od odważnika 8-kilogramowego, później prawdopodobnie przejdziemy do 12. Zapraszam na trening. W ostatnim odcinku nauczyliśmy się zarzutu kettla na siebie, teraz czas wycisnąć go nad głowę. Jak pamiętacie, zarzuciliśmy go w ten sposób, że kettlebell znajdował się między naszym nadgarstkiem a ramieniem, delikatnie oparty o nasz tułów. Łokieć prowadzimy jak najbliżej pępka, żeby nie odstawiać ręki do boku. Teraz stąd musimy wycisnąć ciężarek nad głową. Chciałabym, żeby to był jednostajny ruch. Ciężarek ciśniemy przed swoim nosem, wyciskając go w górę. Wracamy dokładnie tak samo, łokieć kierując na siebie. Jest to tak zwane żołnierskie wyciskanie kettla. To ćwiczenie bardzo fajnie możemy sobie połączyć z zarzutem, czyli to, co robiliśmy ostatnio. Zarzucamy kettla na siebie, a następnie wyciskamy go w górę. To samo powtarzamy sobie drugą ręką. Lewa ręka zarzuca kettla na siebie, wyciskamy w górę. Pamiętamy o tym, żeby łokieć zawsze lądował blisko tułowia. Kettle jest oparty na nas. Wracamy, zarzucamy, wyciskamy. Możemy zrobić to bardziej dynamicznie. Do tego proponuję jednak wziąć odrobinę większy ciężar. Idziemy 4 kg w górę. Zarzut już znacie. Do zarzutu dodamy sobie wyciśnięcie z ugięciem delikatnym nóg, bardziej dynamicznie w górę, czyli zarzut i podrzut. Zarzucamy kettla, uginamy nogi, podrzucamy go w górę. Już nie jest to żołnierskie wyciskanie siłowe, ale wyciskanie poprzez podrzut kettla. Wracamy. Zarzut i podrzut w górę. To samo zróbmy drugą ręką. Zarzucamy i podrzut w górę. Hop. Pamiętajcie o tym, jeżeli ciężar jest nad głową, łokieć, ramię znajduje się blisko naszego ucha, mocno stabilizujemy brzuchem, mocno stabilizujemy pośladkami, mocno stabilizujemy całą obręczą barkową, tak żeby ciężarek nie uciekał do przodu, do tyłu, na boki, cały czas jest w osi naszego ciała. Pomalutku odkładamy. Znamy już 4 ćwiczenia. Swing oburącz, swing jednorącz, zarzut i podrzut. Czas na to, żeby połączyć je w jakiś spójny trening. To wszystko będzie w następnym odcinku. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania naszego kanału i do pozostawienia łapki w górę.